Kohaman ko para bayid how Jesus Christ. Aga gospel min dagas ngi ngilios ngo shapang arngor ki sindran jungu Jisu barkidang late sha Emmaus kidang late sha Emmaus barkat ba kini arngor ki sindran kidang late kidang yakren shapang kat kabala jia shapang ujisu kidang yakren kumnau ujisu ule shashitom kumnau ule yap baro but kini arngor ki sindran kela sonsi hadu kata kata bar kela du jinggerman kela du jingait kumba kito ki bai pakat kadwai ngut ki sindran ro baro ki sindran kela du jinggerman kela du jingait par ki sonsi minda namar omdon Jisu bar ki unong i khai jongki uraboy uraboni jongki omdon bar ki minda bar ki sonsi hadu kata kata bar kimtip minda kinle ayu kinle kumno but daga daga jing sonsi ka bakrau daga jing guslai ka bakrau daga jing ting ka bakrau le se kini arngor ki sindran kidang iyai kidang late sha Emmaus berkat ba kini arngor ki sindran kidang late kidang iyai ujisu ula wan hajan jungki badu jisu ula iyai lang ringkar bar kini arngor ki sindran henrei kini arngor kim itu klam sngotu ba udai ujis ula mi phat ujis ula job ye jingyap badu jisu ula mi phat kim sngotu bar kini arngor ki sindran kalam sngotu ba dei ujisu udang iyai ringkat bad kini arngor henrei ujisu ula pli ye ki command jongki ha kapor bam enda ujisu ula rong barki ngileu suna ka gospel ujis ula shonglang barki ban bam ujis ula shim ye ukpo badula kerko badula kedia enda ujisu ula shim ye ukpo badanda ula kerko badula kedia badula ai ye ki sindran ban bam kila smotu badai ujisu hakapol ula kedia ukpo ukine arngor ki sindran kila smotu ba ujisu ula iyai barki bada ga jinga ban bakrau kila le pai bar kila ong e khat wai ngut ki sindran ngila yoi ya utrai ujisu ula mi pat da shisha bar kila sngot kila snokumen haddu kata kata bar kila ngi komen ko para bai how Jesus Christ lengba kene ke gospel mi dagas ngi lengba ke gospel mi dagas ngi ujisu udang pen kan mawingi ujisu udang pen sngot hoyangi ibai ha ke yukaris bakoit ujisu udon shisha bale namar ujisu ula play ya kikmar jonki haba ujisu ula shim ya ukpu ula kerku ya ukpu ula kedia pada nda ula ai ya kisendran arngor kisendran kila ngeit kila yoi ya utrai kila yoi ya ujisu teleng bagi gospel minda kasngi ujisu sashisin udang pen kan mawingi udang ong yangi udang hikai yangi ibai ba ujisu udon shisha ha ke yukaris bakoit man la kasngi iban man shimende ga mas bakoit ba ujisu upen krege jing kamai ka bagi jing kamai na ka benda jongi ibai badu jisu ukdia ukpu ujisu ukdia ya khamed na ka benda jongi man la gasngi aka pormas bakoit badu jisu wan shi shaha pogodon jongi ibai henre hato ki khamar jingero la penthame ba ngiru ngim laman yoi ya ujisu aka bor yukaris bakoit hato ngilane man yoman shi shaha ya ujisu kadba ujisu le yai lang bad kine arngod ke sindran kadba kidang late sha Emmaus hakapor mas bakoit ujis udang iyait barngi ujis udang shisha hapreng jungi ujis uyang ajan jungi ujis ukran barngi henry hatongi ibai pe hatongila ne man yoi ya ujisu hatongila ne man yomat shisha ya ujisu haga jingem jungi butsin ngim laban yomad ikatok jingdon jungu jisu te minda gasni ngideban duai ngideban krapar jisu kutrai jisu yarap yanga bangaru balam bangaru galaban yoi yame takik mar junga kutra jisu yarap yanga but play ya ki command jonga jingai jonga munsin ngiron jingai henry ngim laban iyoi ngibaro ngingait how jisu ngibaro ngingait henry ngim trashitum haddu kata ban iyo mad ya jisu shisha haga jingim jongi ibai pe kon ko parang ilada brakhe isngi boram paska ilada brakhe ke isngi boram paska par ngibaro ngilakmen henry midaga singi deban clear lade hoy ngala rakhe ke singi boram paska henry hatongala yoma shisha ya jisu ha ke jingim jonga hatongala yoma shisha ya jisu ha ke jingim jonga hatonga ngate kem ba jisu udon shisha mintaru regard barnga kitogi arngot ke sendran kila kidang iyai daga jing sungu sige bakara badaga jingus laga bakara daga jing tingro kidang iyai hapdeng ke toga jing sungu sige bakara jungi hapdeng ke jing ting jungi hapdeng ke toga jingus lai jungi baro jisu ula iyai rengkat barki haka jugur kom habangi sungu si habangi yam habangi ting kat bang kidang yekenus bon ke jinge haka jingim jungi jisu u iyai rengkat barngi kumba jisu ula iyai
lang bar kito arngor ki senran u Jisu u iyait barngi Henry ngim laban ioi ngim laban smothu u Jisu udon barngi Komen ka para ba id how Jesus Christ hagere ga mas ba khoit tongen kra phad ya Jesus ban yarap ingi ibai ibai bangi baro in yoma shisha ya Jesus hage jingim jungi ngi baro ngin yoi ya Jesus shisha hage jingim jungi krang ba ngin yo pediang shbon ge jingkar ku halor jungi ibai ibai tongen kra phad Jesus man bengna ka ta jingdum bon sin ngim laban yoi ya Jesus namar don ke jingdum hage jingim jungi bangim laban yoi ngidang iya hage jingdum indaro walada ujis ulami phat nagi bayap walada ujis udon rengat barngi mindaru ngi barong ngi don haptang ngi jingdum minda ina kata kadang ngi melaban yoi ngi melaban yoi wat hakamas bakoidro ngi melaban yoma shisha kata jingdon jung jisu rengat barngi namar balai don kata jingdum laise hake jingim jungi tingide ban krapar jisu minda gasngi ban bengno ya kata bor jung jingdum ngide ban krapar jisu ban Bekrade ke toke bor jung paman naka jingim jungi naka inge sam jungi warakna ba ngirung gelaban yoi shisha ya jisu dak mat kumba ki toke armor ke senran ke le yoi ya jisu kumba ke le yoma shisha ya ke toke jingdon jung trayer ngat barki ngi ibai pe ngi deban yoma ke toke jingdon jung jisu ngat barki man la ke khale mat dene ke toke nau jisu la mi phat ban don lang ban ngi bar katno jisu un ngosi katno ublay un ngosi radang inom iyomad ya ujisu katno jisu un ngosi radang ngim laban iyomad ya u radang ngim laban iyoi ya ujisu haka jingim jongi ibai pe kon ka parabayin how Jesus Christ tongin duwai haka ni mas bakui na duku donod ba ngibaro ngilaban iyoma shisha ya ujisu man la kayu karis bakui namaro jisu ula play ya kmar jongi togi arngor ki senran enda ujisu la kedia ya ukpu pad haka parmas bakui ujisu un sekedia ya ladai Pada Jisu un saban sashi sen apa godon jongi ibai ibai gibaro gelaban yoma shisha ya Jisu ibang gibaro gelaban yoi shisha ya Jisu hak jingim jongi tongi duai nakabenda kane baro kad bangi shiminda ngene mas bakoi ini ro ya Jisu Christ